Ben sana Musa peygamberle Hızır'ın hikayesini anlatayım. Sen ne sual edeceksen ondan sonra et. Hazreti Musa bir gün Allah'ın ilim bahşettiği biriyle karşılaşmış. O kişi Hızır'mış. Musa peygamber onunla yol yürümek ve ilminden faydalanmak ister. Ama Hızır kendisiyle yol yürümek istememiş. Buna dayanamayacağını söylemiş. Hazreti Musa ısrar etmiş ve sonunda ikna etmiş. Birlikte seyahatleri başlamış. Bir gemiye binmeleri icap etmiş. Geminin sahipleri garibanlarmış. Halden anlarlarmış. Bu iki yolcuyu kabul ederler. Gemi limana yaklaşacağı vakit Hızır gemiyi delmeye başlamış. Hazreti Musa çok şaşırmış. Kendilerine yardımcı olan, hallerinden anlayan ve kendilerine iyilik yapan bu garibanların gemisini niye deldiğini sormuş. Hızır Hazreti Musa'yı uyarmış. Ona sözünü hatırlatmış. Musa aleyhisselam da ilme ilişecek olmanın aşkıyla sözlerini geri alır. Kıyıya vardıklarında yola revan olurlar. Karşılarına masum görünümlü bir genç delikanlı çıkar. Hızır hiç beklemeden hançerini çıkardığı gibi canını almış. Hazreti Musa dehşete düşmüş. Nasıl böyle bir kötülüğü masum görünen bir insana sorgusuz sualsiz yaptığını sormuş. Hızır tekrar ona verdiği sözü hatırlatır. Musa peygamber zor da olsa sözlerini geri alıp özür diler. Bir daha itiraz ederse her şeyden vazgeçeceğine dair ona teminat vermiş. Yola devam etmişler. Küçük bir kasabaya varmışlar. Karınları çok açmış. Bu kasabanın insanları merhametsiz insanlarmış. Hazreti Musa ve Hızır'a bir lokma ekmek vermemişler. Hızır ve Musa peygamber bu kasabadan aç bir ilaç ayrılmak üzereyken yıkılmaya yüz tutmuş bir virane görürler. Hızır derhal işe koyulup kollarını sıvayıp virane olan duvarı tamir etmiş. Hazreti Musa bu merhametsiz insanların kendilerine bir lokma bile vermedikleri diyarda bu iyiliği yapmasının sebebini sormuş. Hızır bundan sonra birlikte yola devam edemeyeceklerini söylemiş. Ama yolda yaşadıklarının esrarını tek tek açıklamış. Gariban denizcilerin gemisini delmesinin sebebi o diyarda hüküm süren zalim kraldır. Zalim kral limana varan her sağlam gemiye el koyacağını söylemiştir. O geminin hasarlı olduğunu görünce el koymaktan vazgeçecektir. Bu yüzden onlara iyilik yapmıştır. Masum görünüşlü delikanlının ailesi salih bir ailedir. Fakat o genç ailesini yoldan çıkarma eğilimi göstermektedir. O yüzden öldürmüştür o genci. Yıkık duvar ise iki öksüzün evinin duvarıdır. Eğer o duvar yıkılırsa babalarının onlara bıraktığı define ortaya çıkacaktır. Ve merhametsiz ahali çocukların elinden bütün altınları alacaktır. O yüzden vakti erişinceye kadar duvarın muhkem durabilmesi için tamir etmiştir. Şimdi de bana Efkan. Atıf'a baksan Halife Hazretlerinin sadık veziri. Mervan'a baksan Hemedani tekkesinin mazlum dervişi. Bense uzak diyarlardan gelen bir yabani. Kılıcımı savurur, etrafı tarumar ederim. Hakikat midir peki bu? Haşa hacı haşa. Gariplerin elindeki avucundaki paymayla olmasın diye gerekirse bu alemi pare pare ederim. Öksüzlerin hakkı çalınmasın diye sırtımda taş taşırım. Zulm baş kaldırmasın diye gerekirse kılıcımı çeker, kellesini uçururum. Ama her yaptığımın vardır bir sebebi. Bana güvenip yol yürüyecek misin Efkan? Bil ki bizim güzergahımız tehlikelidir. Seyahatimiz meşakkatlidir. Gemi küçük, derya dalgalı.
Menzile ne zaman erişeceğimizse meçhuldür. Menzilimiz haktır diyorsan ben yoluna başımı koyarım hacı. Eyvallah.